Evet sevgili Anadolu Efes taraftarı, şimdi de takımımızın önemli oyuncularından sevgili Birkan Batuk'la birlikteyiz. Birkan, hoş geldin. Hoş bulduk. Geçtiğimiz sezon uzun bir sakatlık sonrası Ocak'ta takıma katıldın ve Ivkovic'in sana verdiği şansı çok iyi değerlendirerek gerçekten başarılı bir sezon geçirdin. Bu sezon nasıl bir Birkan izleyeceğiz? İnşallah bu sezon daha üstüne koyarak ilerleyen ve bir Birkan izleyeceğiz. Ben de kendimi geliştirmek için çalışmalarımı yapıyorum. Koçların tavsiyelerine verdiği görevlerini yerine getirmeye çalışıyorum. İdmanlarda da özel idmanlarımı da eksik etmiyorum. Hem fiziksel açıdan hem de taktiksel açıdan. İnşallah bu sene birkaç yani üstüne koyarak birkaç gömlek olsun üstüne koymuş bir Birkan izleyeceğiz diyebilirim. Peki yeni oyuncular var takımımızda. Milli takımlarında olan oyuncular vardı. Çok kısa bir süredir tam takım hazırlanmaya başladık. Yeni oyuncular hakkındaki görüşlerin ve takımdaki arkadaşlık ortamı nasıl? Ya bir kere hepsi çok iyi karakterliler. Takım olarak arkadaşlık, yani daha yeni toplanmamıza rağmen ilk defa takım olarak bir TÜBAP turnuvası geçirdik. Bence arkadaşlık gayet iyi. İlk gün belki biraz iletişim sorunumuz oldu maç içerisinde ki daha yeni birbirimizle oynamaya başladığımız için tam takım halinde. İkinci ve üçüncü günlerde ilk güne nazaran daha iyi bir performans gösterdik bu konuyla alakalı. Ben ilerleyen günlerde zaten 2 tane daha hazırlık maçımız var. İnşallah Cumhurbaşkanlığı Kupası'na kadar çok iyi bir hazırlık dönemini geçirir ve bu iletişim sorununu da çözeceğimize inanıyorum. Tam takım olgusuna kavuşup o maça çıkacağımıza inanıyorum. Söylediğin gibi 7 Ekim'de Cumhurbaşkanlığı Kupası karşılaşması oynayacağız. O kupayla birlikte bu sezon kazanılabilecek 4 kupa var. Evet. 40. yılımızı kutladığımız çok özel bir sezon. Aynen. Sezona ilişkin genel görüşlerini alabilir miyiz? Zaten bu sene bizim için çok önemli. Bir kere geçen sene Türkiye Kupası'nı kazandık, final oynadık, top 8'de kaldık. Belki daha iyisini yapabilirdik. Evet, Real Madrid'i elemek gücümüz de vardı. Bu sene inşallah kupayla başlayıp sezona, daha sonrasında Türkiye Kupası sırasıyla daha sonra inşallah Final Four'a kalırız ve orada da final oynama şansını yakalarız. Ondan sonra da lig şampiyonu. Bu sene de senin de dediğin gibi Mustafa abi 4 kupa hedefimiz var yani inşallah. Peki hayırlısı inşallah. 40. yılımızda belki 4 kupayla kapama durumu inşallah olabilir. Taraftardan neler söylemek istersin? Ya bu sene gerçekten onların desteğine çok ihtiyacımız var çünkü geçen sene taraftarımızla beraber oynadığımız zaman neler yapabileceğimizi gösterdik. Bu seneki takımla daha da iyi işler başarabileceğimize hepimizden inanıyoruz ve buradaki takımdaki tüm arkadaşlarım inanıyor ki şimdiden sohbetleri de oluyor zaten bu seneki başarıyla kazanabileceğimiz başarılarla alakalı. O yüzden bizi gelip her maçta desteklesinler ki zaten bildiğim kadarıyla tüm kombinlerimiz de satılmış. İnşallah bu sene hem onlar için hem bizim için çok güzel bir sene olacak. Peki Birkan Batuk sezona hazır mı? Hazır. Birkan Batuk hazır. Peki sen hazır mısın?